dan nanti selanjutnya acara doa dan makan-makan nanti doanya dipimpin oleh Pak Yai dan yakin. Jadi Partai Gelora itu mungkin itu kantor sing paling kodok kena dilunggui kok ngene-ngene Gelora ini. Kenapa saya nyampaikan seperti ini langkah awal? Saya itu masih ingat ketika di Rembang. Tadi Bayu sama Pak Eri lek kerja bakti neng L'Oreal Alun kuwi ora nggawa sorong Pak Eri, tak bilek kowe melu aku ora gelem. Bondone mek nggawa selang tok wis selange wis ana. Selesai. Jadi lek neng kono ki ngisi ulo barang ya to. Iki kabeh. Nah, makanya yang paling sulit tadi cuma satu pekerjaannya Pak Eri. ini wanjine Pak Yai mari wejangan kalih doa mukadimahipun derek ing Bapak Sekretaris wau kersanipun menyingkat waktu. Terus langsung kemawon kula kajataken ngoten nggih. Kula nuwun kaparmo kula nyuwun izin hanyelane atur dumateng sedherek kula kakung putri ingkang katuran rawuh pinarak ing mriki sedaya. Pramila panjenengan dipun aturi rawuh pinarak wonten kantor Partai Gelora menika saperlu dipun suwuni tambahipun sawab pandonga panjenengan ingkang wilujeng mawon ugi dipun aturi hanekseni napa ingkang dados niat lan hajatipun Partai Gelora. Ing mriki kawula sinaraya ngaturaken napa ingkang dados niat hajatipun inggih menika ing dinten Kemis pon menika Partai Gelora hamingeti wiyosanipun ingkang kaping gangsal warsanipun ugi tasakuran dumateng partenipun ugi hamilujengi lan nyuwun dedonga dumateng bakalan calon wali kotanipun. Anggonipun wilujengan kanthi tata cara budaya adat istiadat Jali awit Partai Gelora ngleluri filsafat siar dawuhipun para wali, para auliya, para ulama ingkang menika sampun selaras kalih Partai Gelora ingkang jiwanipun jiwa Islami. Aturan angka kaping kalih anggonipun rerakit daran berkat dujeng menika ingkang kadamel saking Sekul Suci Ulam Sari ingkang medal saking saripun bumi awit kagem nindakaken dawuhipun agami bilih kita sedaya kedah kathah-kathah paring sedekah rezekinipun. Mugi-mugi sak sampunipun paring sedekah menika sedaya ampun kiyat dipun tambah rezekinipun sineksenan lan katambahan sawapan donga saking sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Ugi anggonipun rerakit daran berkat menika kagem nindakaken dawuhipun junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW bilih kita sedaya kedah ngurmati ugi hamulyakaken para tamu undanganipun pramila sak sampunipun paring pasugatan bujeng niki mengke kita sedaya saha Partai Gelora saged angsal manfaat hikmah barokahipun silaturahim inggih menika sehat badanipun panjang umuripun kathah rezekinipun sineksenan sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Ugi anggonipun rerakit bujeng menika kagem hamulyakaken lan mengeti junjungan kita Nabi Agung Muhammad SAW saha keluarga Mbok Siti Fatimah panutanipun sedaya paraga istri ugi sahabat sekawan Abu Bakar, Umar, Utsman, Sayyidina Ali, tabi'in, ugi para syuhada. Mugi-mugi barokah kesanipun malimpah dumateng kita sedaya sineksenan sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Ugi anguningani Bapa Adam, Ibu Hawa, Bapa Angkasa, Ibu Bumi. Bumi ingkang kagem saba sabanipun sedaya anggon bilih anggonipun nindakaken lampa-lampahan ADART Partai Gelora wonten klintu-klintunipun klintu mendhet toya sak cawukan gagang sak ceklekan ron sak suwekan Gusti ingkang hangur bening dumadi kersa paring pangapunten kersa paring bimbingan
kersa paring kawilujengan ngandhap sak penginggil milai dinten Kemis Pon menika sineksenan lan katambahan sapandonga sedherek kula sepahanem ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Aturan angka kaping 3 sanget hamulyakaken lenggahipun dinten kalih rinten lan dalu ingkang mengku dinten 7 Bekenan Gansal sasi kalih welas taun sekawan windu 8 wuku 3 dosa Gansal dawah dinten Kemis Pon Partai Gelora hamengeti wiyosanipun ingkang kaping gansal warsanipun ugi hanyukuri dumateng Partai Gelora ingkang jati dirinipun Islam menika sampun dipun percados kalih Bapak Presiden Prabowo ingkang madepokan pagepokan kalih negara-negara Islam saindhenging donya menika pramila pun paringi dados Wakil Menteri Luar Negeri ingkang magepokan sedaya negari-negari Islam wonten ing indhenging donya menika ugi dipun percados ngurusi dumateng perumahan-perumahan kampung terpencil intunipun pramila monggo kita ndedonga mugi-mugi Partai Gelora saged ngurusi ingkang milai dusun ngantos luar negeri sineksenan sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Ugi milujengi dumateng bakal calon wali kotanipun ingkang kajurung dening Partai Gelora inggih menika Bapak Bambang Bayu. Mugi Bapak Bambang Bayu angsal ridhanipun Gusti ingkang Maha Kawas sehingga saged merealisasi misi lan visinipun sineksenan sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Ugi anggonipun wilujengan kanthi lenggah sareng-sareng dahar sareng-sareng kanthi daharan ingkang sami meratelaken Partai Gelora menika partai ingkang demokratis ugi nasionalis. Mugi-mugi sak sampunipun kita sedaya lampah-lampah ing demokratis niki mengke nuwuhaken raos asih kinasih hemong hangemong sehingga gadah bebrayan ing Partai Gelora golong gilik guyub rukun sehingga angsal rahmatipun Gusti ingkang Maha Kawasa sedayanipun dipun dadosaken sejahtera keluarganipun manahipun ingkang menika sampun selaras kalih misi lan visinipun Partai Gelora. Ugi amilujengi sedaya leluhur panjenengan ahli waris ingkang sampun ngrumiyini khususipun dhateng tiyang sepah kalih kita ingkang sampun ngrumiyini mugi-mugi dipun paringi jembar kuburipun padang mardinipun sineksenan sedherek kula kakung putri ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Aturan angka kaping sekawan hanguningane ingkang cikal bakal akal bakal kiblat sekawan punjer ingkang kagem bangunan Partai Gelora menika ugi hanguningane ingkang cikal bakal akal bakal dusun mriki ugi ingkang cikal bakal akal bakal Blitar milai Eyang Adipati Nila Suwarno ngantos Eyang Adipati Wicitra Kusuma lintu-lintupun ugi milai Patih Hangabe Sewu Negara ngantos Patih Jaya Digdan lan lintupun ugi para juru mertani juru taman ingkang sampun damel wewangun ing Blitar milai alun-alun kagem leloromanipun kawula alit ugi pendhapa kabupaten kagem punjeripun paprentahan Masjid Agung kagem punjere siar lan dakwah ugi pakunjaran kagem punjeripun adil ugi peken-peken irigasi lintunipun mugia dados amal jariyahipun para sesepuh ing rumiyin lan mugi-mugi tetep barokah dinten menika ngantos generasi salajengipun sineksenan lan katambahan sapandonga sedherek kula sepuhanem ingkang katuran pinarak ing mriki sedaya. Makoten ingkang saged kawula aturaken mbok bilih anggon kula matur milai purwa madya hingga usana wonten klintah-klintipun wonten bab tata basa parama sastra napa dene subasita kawula nyuwun lumungturing pangaksami ageng-agengipun. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Para
rincang-rincang para rawuh sedaya menika wau saking Bapak Sekretaris kan nambah sedikit ngoten, artinya ular-ular gede ngoten nggih. Nggih. Cuma niki ular-ular kalau menika kula serempet-serempetaken kalih Partai Gelora ngoten nggih. Terus Gelora menika singkatan apa Pak? Gelombang Rakyat Gelombang Rakyat Indonesia ngoten nggih. Nah, saya cuma membaca sepintas, lajeng kula aturaken niki kersane mboten lali. Terus estunipun semua manusia, nggih. Semua manusia itu punya fitrah. Nggih. Fitrah itu kalau dibahasakan Jawa ngoten luri. Kalau dibahasakan lainnya ide, nggih. Itu fitrah. Nah, fitrah itu banyak juga rasa welas asih kados kula kajataken wau. Secara lubuk hati ini punya perasaan ingin merdeka, punya terima kasih, welas asih dan sebagainya. Dalam Partai Gelora ini dinamakan gelombang atau getaran. Jadi maksudkan gelombang wonten gelombang rakyat itu wau, gelombang dari hati nurani manusia ini itu punya, sehingga pada saat penjajahan itu gelombang ini umum umpamanya mendidik, mulai dari pantai Sulawesi, yang Sulawesi, dari yang Sumatera, dari yang Jawa, Madura, ngoten ya. Ini kaitannya kali Sumpah Pemuda. Jadi kenapa Gelora ini 28 Oktober? Memang disengaja karena ini Gelora ini adalah terusan dari Sumpah Pemuda. Sehingga ombak-ombak dari yang Sulawesi, yang Sumatera, yang Madura, Jawa ini terus ombak ini maju sehingga sampai di Jakarta terjadilah Sumpah Pemuda, satu bangsa, bahasa, tanah tumpah yang sama. Nah, gelombang awal ini tadi masih dari pantai-pantai Madura, Sulawesi, Sumatera, sehingga gelombang ini terus kumpul jadi gelombang yang kedua. Gelombang duanya itu Sumpah Pemuda, sehingga dari Sumpah Pemuda ini nanti berentek dari tahun ke tahun terjadilah BPUPKI yang merumuskan Pancasila. Jadi BPUPKI itu 9 orang ini simbol daripada Wali Songo. Karena apa? Dalam kemerdekaan Indonesia itu yang memulai juga dari wali-wali, mulai Gunung Jati, Sunan Gunung Jati, Fathahillah, dan lain sebagainya, diakhiri oleh Wali Songo. BPUPKI itu adalah dari cermin dari Wali Songo, mulai Pak Karno, Pak Hatta, Maramis, sama siapa lagi itu? Jamin, Mbah Yai As'ari, dan lain sebagainya. Nah, pada waktu itu tergolak. Ada yang setuju, ada yang enggak. Akhirnya lah terjadi piagam Jakarta bahwa umat Islam tertentu itu tidak setuju karena dia ingin dalam piagam Jakarta itu bahwa sila ke-1 itu adalah harus melaksanakan syariat Islam. Ngerti ya Pak Dar? Tetapi dari Islam yang lainnya tidak. Dari Islam yang lainnya berpendapat wonten surat Al-Baqarah menika yai. Jadi yang tadi ada Islam yang keras itu ingin mungkin Kartosuwiryo, mungkin dari Kahar Muzakar itu Islam keras. Nah, dari Islam yang satunya mungkin ya Islamnya Gelora itu berpendapat dalam surat Al-Baqarah Bismillahirrahmanirrahim wa kadzalika
Demikianlah kalian umat Islam itu saya jadikan umat yang wasat. Wasat itu wasit. Wasit itu di tengah-tengah. Sesuai tadi saya mengajarkan, mudah-mudahan dengan demokrasi ini timbul emong hangemong, asih kinasih, tolong menolong. Ini Gelora. Jadi Gelora ini adalah partai Islam, tetapi Islam yang punya ayat ini tadi, demokrasi. Dan juga berpendapat dari waktu itu Islam yang kita ini, Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhan nasu inna khalaqnakum min dzakarin wa unsa wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila li ta'arafu. Menungso kabeh, kowe tak dadekne iku lanang wedok kados ngeten iki nggih ta. Lan tak dadekne berbangsa-bangsa, bersuku-suku itu untuk li ta'arafu, untuk saling mengenal. Sehingga Sumpah Pemuda tadi berhasil membingkai kemerdekaan karena satu bangsa, satu bahasa. Niku wau. Ini dasarnya adalah ini tadi, menungso kabeh sira tak dadekne kuwi lanang wedok saka suku-suku bangsa untuk saling mengenal, akhirnya menjadi satu. Sehingga Sumpah Pemuda ini dianggap oleh Partai Gelora adalah gelombang kedua. Ngoten nggih? Nah, sekarang gelombang kedua dari Sumpah Pemuda sehingga Indonesia merdeka itu dinilai oleh Partai Gelora bahwa kita ini belum 100% merdeka, sehingga dalam ADART Partai Gelora ada istilahnya itu gelombang ketiga. Apa gelombang ketiga itu? Karena dipandang waktu dalam BPUPKI itu dalam Mukadimah 45 Kirang Langkung bahwa penjajahan di atas bumi ini harus dihapuskan karena tidak sesuai pri kemanusiaan dan pri keadilan. Sehingga Partai Gelora dalam misi visinya adalah pertama Islam, kedua nasionalis, demokrat, dan kemanusiaan. Ini meneruskan pembukaan Undang-Undang Dasar. Artinya kalau Indonesia ini akan menghapus penjajahan, kenapa Israel, Palestina, Gaza kok masih berarti awake dhewe ini belum teko. Maka ditulis dalam ADART Partai Gelora, langit itu tinggi, tetapi kita itu masih terbang begitu aja. Artinya belum sampai kancah ke internasional. Utangnya Indonesia kakean sehingga takut dengan Amerika, ya bisa juga kan? Ini. Jadi Partai Demokrat itu. Maka Partai baru 5 kali ya. Saya itu kelamaan. Saya terlalu lama mendampingi istri saya, itu ketua komisi DPR Demokrat. Nah, dalam Demokrat itu pulau itu tukang ngajaknya sehingga konslet. Saya 5 tahun di Demokrat. Kita lanjutkan. Jadi misi visi Partai Gelora tadi langit dulu. Kita masih terbang, gitu. Umpamanya contoh lagi dalam undang-undang pembukaan itu Kirang Langkung ini intinya. Saatnya kita berbahagia telah menghantarkan di pintu gerbang kemerdekaan Indonesia yang adil, makmur, daulat, dan sejahtera. Ini kita berarti sudah merdeka atau belum? Belum. Partai Gelora menganggap ini belum merdeka karena masih dihantar pintu gerbang. Maksudnya, kenapa BPUPKI dulu menulis masih di pintu gerbang? Karena masih ada Letnan Kolonel Kartosuwiryo, Letnan Kolonel Kahar Muzaka. Ngerti ya? Yang mana Islam dia itu adalah Islam bukan
kita maksudnya ada agak ekstrim. Perlu kita ketahui bahwa Islam itu secara polarisasi itu ada 3, Syiah, ada Khawarij yang ekstrim menyalahkan, kalau tidak selidian bom, dung dung dung. Ada Islam yang nasionalis, demokratis. Partai Gelora ini adalah partai Islam. Walaupun namanya bukan Abdullah, bukan Latif, Agus, bukan Agus, tetapi sebetulnya jati diri Partai Gelora itu partai Islam. Yang kita Gelora ini memang partai Islam. Tapi Islam di antara 3 tadi, karena ada 3. Kita yang nasionalis dan demokrasi dengan dasar Quran dibuat kita semuanya ini untuk apa? Bersuku berbangsa tadi untuk saling kenal. Dan juga dibuat kita ini manusia Islam yang menjadi wasit. Wasit itu harus pandai, tidak ke kiri, tidak ke kanan. Wasat, ya namanya Pak, wasat. Jadi Islam yang toleransi, ya. Kadang-kadang ada istilah itu Islam intolerans. Itu salah, dosa, kafir, musyrik, bom, beleng kan gitu. Kita tidak ada itu dalam Partai Gelora. Rahmatan lil alamin. Ya, rahmatan lil alamin. Itu Islam. Jadi makanya dalam ADRT Partai Gelora adalah jati dirinya Islam. Mungkin nanti kalau saya teruskan sudah lama, mungkin ada sedikit pertanyaan gitu 1 menit 2 menit barangkali yang terkait apa yang saya bicarakan bisa kita jawab gitu, barangkali ada. Ya silakan, mungkin ada Pak Heri, mungkin ditanyakan. Nah, apa kira-kira? Monggo Pak Heri. Mohon pertanyaan, ada cerita dari Pak mengenai kemerdekaan itu juga satu motivasi untuk partai yang baru Pak. Saya menanyakan hanya ke pintu gerbang tadi kan Islam. Ya ada 3, dari Gelora, ada dia nasional. Itu apa Pak? Ada penjelasan dari pintu gerbang tadi Pak? Penjelasan dari pintu gerbang, sesungguhnya kita ini masih diantar, kemerdekaan itu masih diantar itu di depan pintu kemerdekaan. Berarti kita belum merdeka. Kenapa bilang seperti itu? Karena saat itu masih ada Aceh ingin negara sendiri, Kartosuwiryo, dan 3 tahun setelah itu Indonesia itu sudah namanya negara Republik Indonesia itu berubah negara Serikat Indonesia. Artinya ada negara Madura, ada negara Banten, ada negara Jawa. Jadi itu Indonesia Serikat. Berarti kan belum merdeka kita. Bahkan kenapa Gelora tetap nasionalis? Karena waktu Pak Harto turun itu aja kita sudah Amin Rais sudah punya ide membuat Indonesia ini negara federal. Negara federal itu negara bagian-bagian, berarti ya serikat seperti negara Madura, negara Jawa. Sehingga Partai Gelora ingin membuat gelombang yang ketiga. Gelombang ketiga ini alhamdulillah, artinya ketiga itu internasional. Sekarang sudah semua negara Islam seluruh dunia ini dalamnya, pintunya itu adalah Pak Anies sebagai wakil menteri. Berarti ini sudah terbang tinggi, turun jelek, ngurusi perumahan-perumahan orang fakir miskin. Artinya Gelora mengurusi segala lini. Itu moga. Amin. Kalau pilih wonten, mulai sampun, matur suwun sangat. Monggo hotel keluar kembalikan. Tadi doanya sudah dikajatan itu tadi. Jadi tidak usah ditahan. Kesannya betulnya sedikit. Langsung kemauan acaranya santai, maaf. Nggih. Mungkin Pak Gus nyanyi sih gak apa-apa. Wes, tapi ini keri. Monggo diterusaken niki Mas Haji di Mas Haji. Iku sing ngomong siji kula matur nuwun sanget. Iki Mas Yoko Gelora itu ora ngerti lho filosofi Gelora asli. Lah aku dhewe itu lah oleh kok. Nah. Lah rek demokrat nyebut demokrat kleru blabek ping 5 wajar wong ora taune kelima kok. Lah nek nyebut salah ping 1
urung lho, lah tahun kelima. Jadi wajar. Lek salah ping 6 tahun depan. Jadi ya perlu tepuk tangan saya kalau mau tadi. Nah itu. Nah, tadi sambil nunggu monggo Mas Haji. Nah, bendang podo sarapane. Mas Haji menerima tumpeng. Nah, terus niki sing kotak-kotaknya ngeten, Mas Haji. Iki bolo-bolo iki supaya gelem maca anggaran dasar rumah tangga gelora iki kira-kira resepe pripun? Lah malah Pak Ustaz Asbi magablak kejar. Resepe pripun iki Mas Haji? Monggo. Jadi gini, tidak kenal, tidak sayang. Saya pun bukan partai gelora ya, hanya simpatisan. Setelah saya membaca ADART dan misi visinya, saya malah ingin jadi anggota partai gelora. Gitu ya. Jadi kalau panjenengan baca misi visinya tadi persis tadi, sebetulnya partai gelora ini partai Islam. Ya, kalau orang nggak ngerti ingin masuk partai Islam, masuk PKB, itu yang kecil ya. Kok kecilnya pripun? Lah PKB itu partai umum, bukan partai Islam. Walaupun pendirinya Gus Dur. Iya. Makanya Gus Dur itu bapak bangsa, pluralisme itu seperti itu tadi. Gus Dur. Jadi mengetok tumpeng ini. Iya. Kalau plek. Orang PKB itu orangnya kan Bang yang penyan matur. Tapi yang saya tanyakan, Iya. partai gelora itu apa memang partai Islam? Orang menganggap partai gelora itu partai Islam, tapi nggak menganggap partai gelora itu partai Islam, betul Pak? Iya. Berarti ada masalah itu Pak? Ada. Jadi memang saya sendiri baru tahu kalau gelora itu partai Islam setelah saya membaca ADART dan misi visi. Jadi dalam ADART-nya bahwa partai gelora adalah jati dirinya Islam. Wakil ketua ya. Setelah itu bawahnya partai gelora adalah nasionalisme. Oke, makanya ayatnya saya sampaikan tadi. Yang ketiga, partai Demokrat adalah partai demokrasi. Makanya nanti kalau ada Islam yang mau mendirikan negara khilafah, itu mesti harus kita lawan. Gitu. Setelah itu partai gelora adalah partai menuju kesejahteraan, adil dan sejahtera. Jadi saya sendiri ya baru kemarin sehingga baca langsung saya ingin masuk ke partai gelora. Jadi Tepuk tangan lagi. kalau penjenengan ingin masuk partai Islam, ya sudah benar gelora masuk aja, gitu loh. Tapi sehingga tetap Pancasila Pak, tetap Pancasila. oh, itu semua partai. Oh iya mantap.